بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Цул тӀаьхьа вай أذكار الصباح والمساء, Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. ХӀара жайна яздинарг Ӏабдул-Ӏазиз бин Марзукъ ат-ТӀарифи ву. ДӀаяханчу дарсехь вай деша долийнера, дийца долийнера Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу доӀанаш а, зикранаш а. ثاني عشر, 12-гӀа зикр ду, и дуьйцур ду вай. 12-гӀа зикр: القول صباحا ومساء, Ӏуьйранна а, суьйранна а олуш ду. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Со реза хилла сайн Дела АллахӀ хиларна а, сайн дин ислам хиларна а, сайн пайхамар Мухьаммад хиларна а. Ӏуьйранна а олуш ду и зикр, суьйранна а олуш ду. كما رواه أبو داود عن أبي سلام. Абу Давуда дийцина ду и хьадис Абу Саллам вуй, цуьнгара. Абу Саллам аьлла-кх: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في من قال ذلك صباحا ومساء. Пайхамара и зикр Ӏуьйранна а, суьйранна а дина волчун хьокъехь элира аьлла: إلا كان حقا على الله, АллахӀан тӀехь хьакъ хир ма ду, أن يرضيه, Ӏуьйранна а, суьйранна а и зикр дина волу стаг реза вар. Ма доккха хӀума ду иза. АллахӀан тӀехь хьакъ хир ма ду, Ӏуьйранна а, суьйранна а и зикр динарг реза вар. ثالث عشر, 13-гӀаниг: التعوذ صباحا ومساء, Ӏуьйранна а, суьйранна а хӀара дешнаш олуш, АллахӀе ша ларвар дехар ду. بقول, хӀара дешнаш олуш: اللهم فاطر السماوات والأرض, я АллахӀ, стигланаш а, латта а кхоьллинарг, عالم الغيب والشهادة, къайлехь дерг, гучехь дерг хууш верг, رب كل شيء ومليكه, массо а хӀуманна Дела а, паччахь а верг. أشهد أن لا إله إلا أنت, ас тоьшалла до, АллахӀ воцург, ас тоьшалла до хьо воцург кхин Дела ца хиларца. أعوذ بك من شر نفسي, хьоьца ларло со сайгара вонах, сайн дегӀера, синера вонах. وشر الشيطان وشركه, иштта со ларло шайтӀан вонах а, шайтӀанна бохамах а. كما رواه أبو داود, и хьадис Абу Давуда далийна ду шен жайнахь. عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина аьлла: أن أبا بكر قال للنبي صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрас дуьйцу-кх, Абу Бакара пайхамаре элира аьлла: علمني شيئا أقوله إذا أصبحت وإذا أمسيت. Ӏуьйренга ваьлча а, суьйренга ваьлча а ала доӀа Ӏамадехьа шена аьлла. فذكره, кхидӀа и хьадис дийцира, и доӀа дийцира Абу ХӀурайрас. وجاء في حديث عبد الله بن عمرو زيادة بعد قوله. Ӏабдуллахь ибн Ӏамр вуй, цо и хьадис далочу хенахь, хӀара дешнаш дац, уьш аьллачул тӀаьхьа тӀетоьхна ду, яъни من شر نفسي وشر الشيطان وشركه аьлла. Хьаял, وتقرأ وشركه. شركه аьлла а доьшу хьуна, и дош дуй, وشركه аьлла а доьшу, وشركه аьлла а доьшу. ТӀаккха شركه бохург ду, شركه бохург ду, шайтӀано тӀекхойкхуш долу Делаца накъост вар, Делаца керстаналла дар дуй, цунах ларло бохург ду-кх иза, тӀаккха хьажал. وشر الشيطان, шайтӀа дуй, цуьнан вонах ларло, وشركه олу, وشركه олу. Цо тӀекхойкхуш долу ширках ларло бохург ду иза. Мегар дуй, Ӏабдуллахь ибн Ӏамран хьадисехь وشركه бохуш дерг дӀадаьлча, جاءت زيادة, тӀетоьхна ду. وأن أقترف على نفسي سوءا, айса цхьа вониг дарх а хьоьца ларло со, أو أجره إلى مسلم, иштта айса вониг кхечу бусалба стагана дарх а хьоьца ларло со аьлла. ТӀетоьхна и ду. الرابع عشر, 14-гӀаниг: الدعاء صباحا ومساء بقول, хӀокху дешнашца Ӏуьйранна, суьйранна Деле доӀа дар суннат ду. يا حي يا قيوم, хӀай дийна верг, хӀай массо а хӀума латтош верг. برحمتك أستغيث, хьан къинхетамца орца доьху ас хьоьга. أصلح لي شأني كله, сан дерриге а гӀуллакхаш тодехьа. ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين, бӀаьрган негӀар тухучу юкъанна а сайх, сайн дегӀах, сайн сих теше ма витахьа со. رواه النسائي في الكبرى. И хьадис имам Насаис Аль-Кубра цӀе йолу жайни чохь далийна, من حديث أنس قال, Анас дийцира аьлла. Анас дийцира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لفاطمة. АллахӀан элчано ФатӀиме элира аьлла: ما يمنعك أن تسمعي ما أوصيك به. Ас хьайна дечу хьехаре, ас хьайга дечу весете ахь ла ца дугӀар бахьана хӀун ду? أن تقولي إذا أصبحت وإذا أمسيت, хьо Ӏуьйренга а, суьйренга а яьлча, хӀара доӀа хӀунда ца доьшу ахь? يا حي يا قيوم. فذكره, кхидӀа вай хьалха ма-дешшара и доӀа дийцира цо. الخامس عشر, 15-гӀаниг: التسبيح صباحا بقوله, Ӏуьйранна тасбихь дар ду, хӀара дешнаш олуш. سبحان الله وبحمده, АллахӀ тӀех цӀена ву, цунна хастам бу, عدد خلقه, цо мел кхоьллинчу хӀуман барамехь, ورضا نفسه, и реза хилар барамехь, وزنة عرشه, цуьнан Ӏаршан йозаллий барамехь, ومداد كلماته, цуьнан дерриг дешнаш дӀаяздаллал хир долчу шекъан барамехь. ثلاث مرات, и зикр, и тасбихь кхузза деш ду Ӏуьйранна. كما جاء في مسلم, имам Муслим жайни чохь далийна, من حديث جويرية, Жувайрис дийцина хьадисехь ду иза. وهذا قاله النبي صلى الله عليه وسلم صباحا. И зикр дуй, и тасбихь пайхамара Ӏуьйранна деш хилла. ولم يرد مساء. Хьадисехь хьахийна, билгалдина дац, и тасбихь цо суьйранна деш хилла аьлла. وإن قاله الإنسان في أي وقت فهو حسن. Амма цхьа хӀума ду, и тасбихь адамо муьлххачу хенахь дахь а, цо дийриг дика хӀума ду. Бакъахьа хир ду. لأن النبي صلى الله عليه وسلم بين فضل القول من غير تقييد. ХӀунда аьлча пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тасбихьан дозалла билгалдина, оццу хӀокху хенахь доьшуш ду иза аьлла, цхьа хан билгал йина, тӀе а ца чӀагӀдеш. السادسة عشرة, 17-гӀниг, القول صباحا, Ӏуьйранна хӀара дешнаш алар ду. أصبحنا على فطرة الإسلام, вай Ӏуьйранна девли ислам дин тӀехь. Фитра боху, дин боху ду, على دين الإسلام боху ду иза. Вай Ӏуьйранна девли ислам дин тӀехь, وعلى كلمة الإخلاص, ихлас даш тӀехь, вуьшта аьлча كلمة التوحيد боху дуй, Дела цхьаъ вар даш тӀехь. وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамари Мухьаммади дин тӀехь, وعلى ملة أبينا إبراهيم, вай де ИбрахӀими миллат тӀехь, حنيفا, тӀаккха ширках дӀавирзина, Дела цхьаъ варна тӀевирзина хила волу. Нийса долчу дин тӀевирзина хила волу. مسلما, ша Далла муьтӀахь хилла а волу. وما كان من المشركين, мушрик нахах хилла а воцуш волу. رواه أحمد عن ابن أبزة. ХӀара хьадис Ахьмада шен жайни чохь дийцина ду, Ибну Абза вуй, цуьнгара ду аьлла. السابعة عشرة, 17-гӀниг, قراءة آخر آيتين من البقرة ليلا. Бакъарат суратан чаккхенгахь долу ши аят дешар ду буьйсанна. لما جاء في الصحيحين, хӀунда аьлча имам Бухари а, имам Муслима а Сахьихь цӀе йолу шина жайни чохь хьадис ду. عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال, Абу МасӀуд ал-Бадрис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: الآيتان من آخر سورة البقرة, Бакъарат суратан чаккхенгахь долу ши аят дуй, من قرأهما في ليلة, муьлххачо и ши аят нагахь буьйсанна дешахь, كفتاه, цунна и ши аят кхачаме хир ду, тоьаш хир ду, оцу буьйсанна и массо а вонех ларван. Цхьаболчара и ши аят цунна тоьаш хир ду, и буьйсанна ламазашна хьала ца гӀиттича аьлла, аьлла. وقراءتهما تكون بعد غروب الشمس. Бакъарат сурат чаккхенгахь долу ши аят дуй, и шиъ а маьркӀажа ламазан, суьйранна малх дӀабуьзначул тӀаьхьа доьшуш ду. И ши аят суьйранна малх дӀабуьзначул тӀаьхьа доьшуш ду. الثامنة عشرة, 18-гӀниг, القول صباحا ومساء, Ӏуьйранна а, суьйранна а хӀара дешнаш алар ду. حسبي الله, АллахӀ суна тоьаш ву, кхачаме ву. لا إله إلا هو, и воцург кхин Дела вац. عليه توكلت, ас цунна тӀе болх билли. وهو رب العرش العظيم, иза йоккхачу Ӏаршан Дела ву. سبع مرات, и дешнаш ворхӀазза эр ду. كما روى أبو داود من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه قال, Абу Дауда шен жайни чохь далийна долу Абу Дардас дийцинчу хьадисехь хӀокху кепара аьлла ду-кх: من قال إذا أصبح وإذا أمسى, нагахь муьлххачо ша Ӏуьйренга ваьлча я суьйренга ваьлча хӀара дешнаш алахь: حسبي الله, АллахӀ суна кхачаме ву, لا إله إلا هو, и воцург кхин Дела вац. عليه توكلت, ас цунна тӀе болх билли, وهو رب العرش العظيم, иза сийлахь йоккхачу Ӏаршан Дела ву. سبع مرات, и дешнаш ворхӀазза алахь, كفاه الله ما أهمه. Массо а гӀайгӀанах, сингаттамах и ларван тоьаш хир ду и дешнаш. وجاء مرفوعا, хӀинца и хьадис дуй, пайхамар элира аьлла дийцина ду шуна. والموقوف أصح, амма асхьабера ду аьлла дийцина долу хьадис марфуӀ ду бохуш долчу хьадисал чӀогӀа ду, чӀогӀа бух болуш ду. وفي آخره زيادة منكرة, оцу хьадисан чаккхенехь мункар лоруш тӀетоьхна дешнаш ду. وهي, хӀорш ду-кх уьш: صادقا كان بها أو كاذبا. Нагахь муьлххачо и дешнаш алахь, доггах олий цо иза, я даггах доцуш олий цо иза. ТӀаккха царех дог теша а тешаш олий цо, я царех дог теша а ца тешаш олий цо. Иштта тӀетоьхна зияда ю, и зияда мункар ю, гӀийла ю. التاسعة عشرة, 19-гӀниг. القول صباحا, Ӏуьйранна ХӀара дешнаш алар суннат ду. اللهم ما أصبح بي من نعمة. Я АллахӀ, суна кхаьчна долу, суна хилла долу массо а ниӀмат, أو بأحد من خلقك. Иштта, ахь мел кхоьллина йолчу хӀуманна мел хилла долу, мел кхаьчна долу ниӀмат, дика, فمنك وحدك, хьоьгара цхьаьнгара ду, لا شريك لك, хьоьца цхьа а накъост вац. وفي المساء يقول, ткъа суьйранна ша и доӀа доьшучу хенахь, اللهم ما أمسى بي эр ду, ما أصبح بي ца олуш. لما روى أبو داود, хӀунда аьлча Абу Давуда шен жайнахь далийна, من حديث عبد الله بن غنام, Ӏабдуллах бин ГӀаннам дийцина хьадис ду, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчанера. وقال فيمن قاله, Делан элчано элира, и зикр дина волчу стеган хьокъехь. Яъни стаго Ӏуьйранна хӀара дешнаш алахь: اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك. И Ӏуьйранна алахь, суьйранна алахь, أدى شكر يومه وليلته. Оцу стага оцу дийнахь, оцу буьйсанна ша Далла дан дезаш долу шукур кхочушдина. Ша Далла дан дезаш долу шукур кхочушдина цо. وفي إسناده جهالة. Делахь а, оцу хьадисан иснад юкъахь мила ву ца хууш цхьа рави ву, قاله أبو حاتم, и аьлларг Абу Хьатим ву. Кхузахь хӀинца хӀокхо вайн дийца долош дерг الذكر المطلق, мутлакъ долу зикр ду шуна. ХӀинццехь вай дийцина долу азкараш, мукъаййад долу азкараш ду, цхьацца хенашкахь, цхьацца заманашкахь доьшуш долу. ХӀинца хӀокхо вайн дуьйцуш дерг الذكر المطلق ю, мутлакъ ду. Къастийна хан йоцуш, къастийна зама а йоцуш, миччу хенахь деша йиш йолуш долу азкараш ду. Хьажал, кхо боху: ويستحب الإكثار المطلق في كل يوم, хӀора дийнахь. Къастийна хан йоцуш, зама а йоцуш. Алссам багӀар суннат ду хьуна من التسبيح سبحان الله، والتحميد الحمد لله، والتهليل لا إله إلا الله، والتكبير الله أكبر، وعمارة الوقت بالذكر, суннат ду хьуна шен массо а хенахь Дела хьехор. وتقييد بعض الأذكار بالصباح والمساء لا يعني الغفلة بقية اليوم. Ткъа цхьадолу азкараш дуй, уьш Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш ду аьлла билгалдина хиларх, и бохург дац хьуна стагга Ӏуьйранна-суьйранна азкараш а деш, кхидолу дерриге а дийнахь Дела хьехорца бала а боцуш лела веза бохург дац и. Деле ца хьехош, и Ӏан веза бохург дац и. ШолгӀаниг. وتستحب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في اليوم والليلة بلا عدد معين. Пайхамарна салаваташ дахкар суннат ду, дийнахь а, буьйсанна а, хӀоккхул, оццул аьлла барам къастийна а боцуш, хьайга дахка луччул. وقد جاءت الصلاة 10 في الصباح و10 في المساء. Пайхамарна салават, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйранна иттуза диллар, суьйранна иттуза диллар суннат ду аьлла деана ду, عند الطبراني وغيره. ТӀабрани жайни чохь, кхиболчу имамашин жайни чохь деана долу, من حديث خالد بن معدان. Халид бин МаӀдан вац цо дийцинчу хьадисехь. Халид бин МаӀдан иза عن أبي الدرداء, Абу Дардаера дийцина ду. وخالد بن معدان لم يسمع من أبي الدرداء. Амма Халид бин МаӀдан ву иза Абу Дардаегара хьадисаш хезна стаг вац. Абу Дардаера хьадисаш хезна вац. وفضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ثابت بلا تقييد. Пайхамарна салаваташ дахкар дуй, и деза хилар билгалдина ду, хенаш ца къестеш. Я Ӏуьйранна, я суьйранна аьлла хенаш ца къестеш билгалдина ду, في الوحي كثير, Къуръан чохь дуккха Деле охьабиссинчу хаамашкахь. ويكفي في ذلك قوله تعالى, кхин хӀума вай ца дийчи, и салават диллар деза хилар хьокъехь вайна тоьаш ду-кх сийлахь везачу АллахӀан хӀара къамел: إن الله وملائكته يصلون على النبي. Баккъала а, АллахӀ а, Цуьнан маликаш а пайхамарна салаваташ дохкуш бу: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ХӀай ийман диллинарш, аша цунна салаваташ дахка, цунна маршо еха. وقوله صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчано аьлла хӀара дешнаш ду: من صلى علي واحدة, шена цхьаъ салават диллинчунна, صلى الله عليه عشرا, цунна дуьхьал АллахӀа цунна 10 салават диллур ду. رواه مسلم, хӀара хьадис Муслима далийна шен жайнахь. КхоалгӀаниг: ويستحب الإكثار من الاستغفار في كل حين. Массо а хенахь а, кест-кеста, дуккха а АллахӀе гечдар дехар суннат ду хьуна. وخاصة عند الجلوس. Къаьсттина Деле гечдар дехар суннат ду хиъна Ӏаш волчу хенахь. وخاصة في خاتمة المجالس. Кхин а чӀогӀа къаьсттина салаваташ дахкар суннат ду гуламаш дӀадерзочу хенахь, цхьаьнакхетарш дӀадерзочу хенахь. ولا يحد عدد معين في الاستغفار. Ткъа АллахӀе гечдар дехар дуй, цунна билгалбаьккхина барам бац. فقد ثبتت أعداد متباينة للنبي صلى الله عليه وسلم في مجالسه ويومه. ТӀаккха вай пайхамар вуй, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен вовшахкхетта хилла болу гуламашкахь а, тӀаккха дийношкахь а, Деле шен гечдар дехар аьлла хьабаьхкина болу хаамашкахь а, Ӏадад дуй, барам буй, гечдар дехар, и тайп-тайпана бийцина бу. Тайп-тайпана бийцина бу. تدل جميعها على الكثرة لا التحديد. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Деле гечдар дехар тайп-тайпана барамашкахь лелийна хиларо вайна гойтуш ду, и дукха бакъ дезаш хилар, амма барам билгалбина ца хилар. وأفضل الاستغفار ما كان في الأسحار. Ткъа уггаре дезах долу Делега гечдар дехар сатасале деш дерг ду, яъни Ӏуьйкъина. وما جمع طلب المغفرة وإظهار التوبة. Гечдар дехарах уггаре дезаниг, Делега шена гечдар доьхуш а, ша тоба дина хилар Далла дӀа а гойтуш а, гучу а доккхуш, доьхуш долу гечдар дуй, и уггар дезаниг ду. Хьаял? Уггар дезах долу Деле гечдар дехар муьлхарг ду? Сатосучу хенахь дерг ду, иштта Деле гечдар дехар ду, и доьхучу хенахь тоба дина хилар хьа а гуш. منها قوله. Гечдар дехар дешнашах цхьаъ хӀара ду, вай пайхамар лелийна, Ӏалайхиссалату вассалам: رب اغفر لي, сан Дела, гечдехьа суна, وتب علي, сан тоба къобалдехьа, إنك أنت التواب الرحيم, баккъалла хьо тоба къобалдийриг, къинхетам бийриг ву-кх. قال ابن عمر, Ибн Ӏумара аьлла: إن كنا لنعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد يقول ذلك 100 مرة. АллахӀан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана гуламехь оцу дешнашца 100-зза шен Деле гечдар доьхуш дагардира оха. Цхьана гуламехь пайхамар шен Деле и дешнаш олуш гечдар доьхуш 100-зза дагардира оха, 100-зза элира цо. ومنها قوله, гечдар дехар дешнашах цхьаъ хӀара ду: أستغفر الله وأتوب إليه. Ас АллахӀе гечдар доьху, ас цуьнга тоба а до. قال أبو هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина: ما رأيت أحدا أكثر أن يقول ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчано санна, и дешнаш дукха олуш суна цхьа а хезна а вац, я гина а вац. رواه النسائي, и хьадис шен жайнахь Насаис далийна. ومنها قوله, гечдар дехар дешнашах ду хӀара: أستغفر الله, ас АллахӀе гечдар доьху, الذي لا إله إلا هو, ша воцург кхин Дела воцуш волу, الحي القيوم, дийна а волу, массо а хӀума латтош волу, وأتوب إليه, ас цуьнга тоба а до. قال النبي صلى الله عليه وسلم في من قالها, и дешнаш аьллачун хьокъехь вай пайхамар аьлла-кх: غفر له, АллахӀа цунна гечдийр ду, وإن كان قد فر من الزحف, мостагӀчун хьалхара тӀеман майданара и веддехь а. МостагӀчун хьалхара вадар хьарам ду, даккхийчу къиношах ду-кх, цигара и веддехь. رواه أبو داود, и хьадис Абу Давуда далийна шен жайнахь. وجاء في مسلم من حديث الأغر, имам Муслим жайни чохь Ал-АгӀар вуй, цо дийцина хьадис ду: الاستغفار والتوبة في اليوم 100 مرة. Оцу хьадисехь хьахийна а, билгалдина а ду, Деле гечдар дехар, тоба дар дийнахь 100-зза деш лелийна аьлла пайхамар. ومثلها في البخاري, иштта кхин а цхьа хьадис ду имам Бухари жайни чохь, من حديث أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, 70 مرة, пайхамара 70-зза гечдар дийхира аьлла. وكل صيغة فيها طلب المغفرة. ХӀинца хӀора хьадисе хьо хьаьжча, цунах билгалдолуш дерг хӀун ду? Деле гечдар деха деза алсам. والعفو والصفح, къинош хьулдар, ومحو الذنب, къинош дӀадахар, وتبييض الصحيفة, тептар къинош дӀадахка кӀайдар, وتنقية النفس من الخطايا وتكفيرها, синош дуй уьш къиношха цӀандина, паргӀатдахар гойтуш хьадисаш ду-кх уьш. وغير ذلك مما يدل على هذا المعنى. Иштта кхидолу вочу хӀуманах дӀацӀанвар дехар ду-кх. فهو استغفار ينال صاحبه الفضل وأثره بإذن الله. ТӀаккха и дерриге хӀума шегахула хуьлуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Деле гечдар дехар ду. ТӀаккха Деле гечдар дехча, ينال صاحبه الفضل وأثره بإذن الله. Деле гечдар дехнарг вуй, цунна Делера къинхетам хуьлу, тӀаккха Делера комаьршо хуьлу, цуьнан дика тӀаьхьалонаш хуьлу АллахӀан пурбанца. ХӀокху тӀехь таханлера дарс вай дерзор ду. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.